El día de ayer, mientras me encontraba en directo, al parecer forcé bastante mi voz y me la lastimé. Bueno, también es mi culpa por siempre estar gritando en stream. Pobre mis vecinos. Así que tuve que pensar una idea bastante creativa para el directo del día. No pregunten por qué tengo eso en la cabeza. ¿Y para qué lo tengo? No pregunten. Así que tuve que pensar una idea bastante buena para el día de mañana, ya que no podía hablar. Y ahí es donde me pregunté qué tan difícil será hacer un stream sin hablar. Al día siguiente fui a pasear a mi perro y después fui a comprar esta cinta para ponérmela en la boca y esto fue lo que pasó. No esperen demasiado. Y antes de comenzar a recordarte que ya somos más de 500,000 suscriptores. Así que te agradezco mucho si te suscribes. Serás God. Ah, y estamos en vivo. Chao. Hola amigos de internet, el día de hoy traje una idea de directo bastante llamativa. Antes de continuar, déjame decirte una cosa. Lo que estás escuchando, la voz que está narrando el directo, técnicamente no es una IA y tampoco está puesto en edición. Fui básicamente yo por un rato traduciendo mensajes desde el traductor de Google, algo así. Hola chat, ¿cómo están? Hasta que llamé a un editor y le dije, oye, ¿podías hacer esto por mí? Y parece que alguien está narrando el directo cuando en realidad es el editor dándome órdenes, ya que yo no puedo hablar. Solamente tengo el contexto para ti. Listo. Básicamente no hablaré. Ese es el resumen corto. ¿Y ya? Y para asegurar que esto no se salga de control, compre algo para evitar que mi boca te chupe el pene. Bueno, básicamente compré esto que me la tendré que poner en la boca para que no pase ningún ruido, puede ser doloroso pero funcional. Aquí vamos, está durito como Duxo. Bueno, tranquilo, solo no debo hablar, ¿qué tan difícil puede ser eso? Que haga silencio el que ha tenido fantasías con ese cero harín. Uno más para asegurar. Listo. ¿Eso no duele? Pues yo creo que no. A ver. Creo que cuando quiera sacarlo deberé tenerla mojada primero. Que haga ruido el que no tenga cumeada la boca. Loco, una pregunta, ¿es verdad que usaste ese guante del infinito como dildo? Noto aceptación en tu silencio, así que gracias por tu respuesta. Me ganaste, esta lo acepto. Y tampoco dices mentira. Esto será más divertido si a algún mod le gustaría estar traduciendo mensajes, algún mod jala. Loco, ¿es verdad que hoy estuviste en una orgía con 4 trabas? Habla ahora o calla para siempre. Últimos bits valió la pena XD. Bailo para que piensen que estoy loco. A ver, ¿cómo es? Tipo, ¿tengo que leer lo que me escribas o cómo? Cállate, nadie puede hablar, solamente. No estoy escuchando el directo. Cualquier cosa ponlo acá en Discord. Locochon aplaude. Están follando sus vecinos, da like. Se queda pensativo. Aprueba mi acto. Traje alguna comida para pasar el día, por cierto. ¿Ahora qué hago? Asterisco piensa en silencio asterisco. Ahora loco va a Haber 5 sentadillas. Mientras se come su huevada. O sea, su pastel. Se cree la gran cagada por estar musculoso. Ahora Locochon llamará a Soaring. Y le dirá esto. Solo le gemirá tanto hasta que venga al stream. Locochon se enoja con Soaring por ser una mala esposa y no contestar. ¿Qué quieres, oye? ¿Qué pasó, mano? ¿Te están cachando? Le dirá a Amy Dujogot con la cinta. Afirma la pregunta. ¿Qué número, locochón? Qué mierda. Sabía que eras de esos fetichistas, pero no sabía que eras de eso. Le tipo, dice ¿no? sálvame, Bueno, sálvame. está bien, loco. Espero que la estés pasando bien. No puede dejar de pedir Espero que ayuda. puedas caminar para el viaje. Buena tarde, locochón. Disfruta. Piensa en que es un mal amigo por no ayudarlo. Ahora sí se pone a jugar 5 minutos speedrunners. Solo campaña. Se queja porque su huevada de 3090 no corre un juego tan básico. Ahora, ¿qué es lo que debería hacer? Piensa mientras hace posiciones de fisicoculturista. Bueno, como perdió, ahora tendrá que hacer el mini. Ahora le donará a Miksha.
100 bits y le dirá que la va a reportar por terrorismo. Pedirá perdón por perder las llaves. ¿Qué onda? Te voy a reportar por terrorismo. ¿Por qué? What the fuck? ¿Qué onda? ¿Qué hice o qué? Perdón por perder las llaves. Pero si tú no perdiste las llaves de París. Piensa en que la cagó. No sabe qué hacer. El que no habla es racist. No hay. Posición de pensar mientras se para a mostrar sus enormes músculos. Está desesperado por chamba. Ahora irá al canal de Siri a decirle perdón por mi incompetencia y no hacer la dinámica. ¿En qué está tocando el piano? ¡Locochón! ¡Hola, güey! Baila mientras espera lo peor. Te perdono, pero oye, ¿qué reto perdiste? Ya aquí entre compas, ¿qué perdiste, güey? ¿Qué perdiste, dude? A ver, contéstame. Septiembre, no. Lo suponía. No lo entenderías. Piensa que horribles los clips de VTubers, por eso dormí a 5 de esos canales, sin importarme nada de su esfuerzo. Ahora piensa que hará. Modelará pegadito a su puerta. Y marchará como estudiante por su cuarto luego de eso. Pero no le das importancia, sabes que vas a morir de todos modos, así que tratas de terminar, pero entonces... Eres alcanzado por una nube de ceniza que te carboniza al instante. Incidente. El masturbador de Pompeya, 24 de octubre, año 79 después de Cristo. Qué bueno estuvo ese void meme. Tres son las flacas que me dejaron. Se tira al piso a llorar. Ay, ¿qué debo hacer? ¿Fuiste tú el que perdió las llaves? ¿Odias a algún streamer pero así de odiarlo? ¿Piensas que hay streamers que se aprovechan de ti? No sé qué hacer ahora, carajo, debería jugar algo. Piensa. Tal vez debería jugar Crab con subs. Bueno, métanse pues, si no se meten en 5 segundos ya no habrán más audios para Suaring. Hola chicos. Y un baboso en el chat preguntando si está para Android. Si pierdo le enviaré un audio muy hot a Suaring. Así diciéndole que me amordace con cinta americana. Pide al cielo ganar. Desesperado Noises. Hace un gesto de burla. Emotiza. Uy, uy, uy. Ganaré, carajo, esta lava. Facilito. Lococho nace gana, emotiza cuando gana.
Puta, soy un imbécil, pero como ganó tendrá que enviarle un audio muy hot a Suarín. Me aproveché de que mi editor haga esto para poder gemirle a Suarín asterisco, empieza a reírse malvado asterisco. Empieza a moverse como malvado por la habitación. Ahora me pondré la máscara del Duende Verde y lo interpretaré. Mientras me enfrento a un Spider-Man imaginario. Muajajaja, no contabas con que me vendría en tan solo 4 minutos Spider-Man. Ahora estás cumeado. Y no me puedes atacar. Muajajajaja, ¿dónde está el Titan Spikerman? Lo encontraré. Y me vendré en él. Para acabarlo completamente. Ahora traeré mi cepillo de dientes. Lo traeré rápido. Le pondré comida de perro tanto como me gustó tanto, ahora me cepillo con eso. Vean chat, ¿me tragué un poco que puede ser peor? ¿Qué estoy haciendo con mi vida? Ñam ñam, qué rico está, piensa. Ay, eso estuvo muy bueno, ahora haré 5 flexiones para bajar el azúcar. Sumare, qué fuerte estoy. Le daré un besito a Kissy Missy mientras veo videos de YouTube Kids de Poppy Playtime. Mejor que sea un beso apasionado. Hello. Hi. Para olvidarla, Kissy Missy. Ay, qué lindo lo hace Kissy, en fin. Ahora haré el shake por toda mi habitación. Ahorita se me sale la polla como a Speed. ¿Qué fue, mi loco? Estás más silenciado que periodista venezolano XDX. Iré a decirle a Amy Cookies que lo de la moto fue lo más insano de 2022. Y que me pareció un meme sublime. Ya no puedo más, estoy muy aterrada, tengo miedo, él sabe dónde vivo, ¿qué hago? ¡Gracias! Digno de unas risas maquiavélicas. ¿Qué te pasa, mugriento? Buscaré el meme de Wheel of We Life. Y lo bailaré. Chat, punto en lo que hice hasta el momento del 1 al 10, den ideas. Porque ahora mismo me quedaré seco en la alfombra por 2 minutos, no veré el chat y me quitaré los audífonos. Loco, baila California Girls o el Shake Shake Shake. Pero me apuraré. Me la quitaré con música de funk, haciéndolo como transformación de Super Saiyajin. Haciendo la pose y todo. WAA, esto se va a DSCONTRO.